Nyob zoo, kuv yog Danny, kuv saib xyuas kev pab cuam hauv Regional Center ntawm Sunny Town, California. Hnub no kuv xav tham txog txoj cai thib tsib ntawm HCBS kev khoo hais txog xaiv cov kev pab cuam thiab kev txhawb nqa. Koj muaj cai xaiv tias qhov chaw pub kev pab rau koj yog qhov twg, thiab cov tub ntxhais pab koj txawm yog nyob tom tsev los yog rau yav nruab hnub, thiab koj muaj cai hloov cov muab kev pab rau koj. Steven thiab Dexter kawm qhov no los ntawm cov zaub xav lav. Ib khob mij thiab tej zaum yog Kevin Costner zaj nam haiv tshaj. Hi Dexter, kuv ua su koj noj. Ua tsaug Marsha, kuv paub tias koj yog ib tug Yemen uas zoo tshaj plaws. Letterman tus Yemen lub npe yog Marsha thiab. Kuv vam tias koj xaiv kuv tsis yog vim lub npe hu Marsha xwb. Tsis yog, tsis yog li ntawd kiag, tab sis koj zoo nkaus li Cees Ib Thwm heev li. Nws yog tus xab dees ua Yemen Marsha. Qhov no yog dab tsi? Yog su. Kuv twb muaj khob mij nqaij qaib no ua su lawm. Thaub, koj yuav tsum tsis txhob noj mij qaib txhua txhua hnub. Kuv tsis tau noj cov ntawd txhua hnub, kuv muaj cov mij cws thiab. Tab sis kuv xav tias hnub no wb mus sim yam tshiab thiab mus noj su sab nraud. Sab nraud zoo. Koj ob lub qhov muag dag koj tau, siv zog qi muag thiab siv hwj chim. Kaw kuv ob lub qhov muag, koj puas paub tseeb tias koj paub ntaus pob? Paub mas, kuv tau pom pab Fej Ob Dee tsheej phav zaus lawm. Yog tias koj tsim ces nws yuav tuaj xwb. Tsim dab tsi? Leej twg yuav tuaj? Koj ua rau kuv poob siab thaub. Qhov ntawd yog zaj zam thiab los? Tos me ntsis, qhia kuv tias koj tau saib zaj nam The Sandlot lawm. Kuv tsis yog nyob hauv lub tsev tso nam. Yog li koj yuav tsis paub yam zoo siab ntawd. Los cia wb so noj txom ncauj. Rau tias dais, txog sij hawm noj mov lawm. Es puas yog? Yog lawm yom. Kuv tsis tuaj yeem noj cov ntawd, kuv tseem caiv kho cev. Yog li ntawd wb mus nrhiav khoom rau koj noj hauv tsev, thiab peb lub khob thiaj muaj dej rau hauv lub microwave thiab nws kuj tau zoo noj lawm. Ib ob peb. Ntawm no thaub, yuav pab kom koj txhob tshaib plab txog thaum nws vam los. He thaub, puas xav sib pauv cov pluas mos su? Li ntawd los tau. Koj muaj hmoov tshaj uas muaj Marsha nws cov xab lav qab tshaj. Koj los muaj hmoo ib yam. Lucas muaj txuj ci tshaj lij heev hais txog kev rhaub mij noj. Yog lawm, tab sis nws twb tsis paub txais pob. Qhov zoo nws tsis yuam koj tawm sab nraud. Phooj ywg, wb sawv ntsug nyob ntawm no. Wb yuav tsum tau sib hloov. Cov su los? Wb twb ua tas lawm. Tsis yog, wb yuav tsum hloov neeg ua hauj lwm. Nova. Au, nyob zoo os lawm. Zam kev rau Letterman. Dig ncaws li lub voj voom raws lub dav hlau ntawd mus. Thiab koj paub yam uas nplawm nplak yuav hais txog qhov no. Nplawm nplak. Rau siab saib ntsoov lub pob. Home run! Puas yog koj hais tiag tias koj yeej tsis tau ntaus softball ua si los dua li? Yog lawm, thiab kuv ntseeg tias kuv nyiam xyaum nrog koj. Koj yog ib tug uas ib txwm ua tau phooj ywg. Ua tsaug Steven, puas xav tau khoom txom ncauj? Koj twv seb. Steven thiab Dexter tau txais nkawd tus neeg ua hauj lwm phim nkawd heev. Txhua tus muaj txoj cai los mus xaiv lawv cov neeg muab kev pab cuam thiab cov neeg pab txhawb nqa lawv. Nco ntsoov tias cov neeg pab npaj rau koj xav ua hauj lwm zoo rau tus tswv cuab ua ntej. Tus tswv cuab ntawd yog koj.